Alhamdulillah, ya moga-moga yang nyawa dapat berkah. Allah sehatkan panjang umur. Amin. Kalau ada yang merahan lah. Bacok. Bacok. Anak yatim dia. Bapakku masih ada. Berkata yatim. Jelek. Take control. Hei, ini ada apa-apaan bang ngedambreng-ngedambrengan di kampung juragan saya bang? Kalau kemari beri salam dong. Gimana yang ngucapin salam bang? Abang aja nyerocos sudah kayak bakalan bemo. Bang, sebelumnya ucapin dulu nih bang. Sebelumnya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nah, itu baru tandanya orang Islam bang. Bang, burung dara di atas papan. Pengen nongkrong makanin tape. Siapa saudara di depan? Tamu gue bang baru pada sampai. Oh, tukang jamu akhirnya kenceng bang. Makan kedondong di atas batu bang. Oh, ada tetamu baru pada datang. Tolong dong bang bukain pintu. Ayo kira gue pembantu, lo main buka-bukain pintu. Yang juragan lu bang, makan ketupat di tengah hari, jangan lupa semur tahunya. Maksud lo? Kalau juragan abang udah datang kemari, saya pengen tahu bang maksud serta tujuannya. Emang lo nggak dikasih tahu sama juragan lu? Lah kagak dikasih tahu, Ah. ngapain nyuci piring di mari? Wah, Lah gua kagak dikasih tahu. Mama udah pada cakep bisa cuci piring. Buyuk dah lu. Lah mau ngapain kemari? Bang, lu dengerin. Bang, ada siang, ada malam, ada rembulan, tentunya pasti ada matahari. Artinya? Bang, ayo lantaran datang kemari sama juragan. Bang Kosim, nggak mungkin bang ayo datengin kemari bang. Lantaran siapa? Lantaran perempuan. Perempuan ada namanya, namanya siapa? Ya. Dia nggak WA gua. Siapa? Siapa perempuan siapa? Ya. Allahu Akbar. Kan jangan lu, gua belum di DP. Emang nggak di DP? Iya. Nama perempuannya Indah. Bapaknya siapa? Lu nanya kok gua gamparin aja. Nama bapaknya, namanya Linda, Indah, Indah. Indah. Bapaknya siapa? Nama bapaknya siapa? Lu komplit amat sih. Di mana-mana kudu komplit. Orang ngontrak yang kudu komplit. Oh gitu. Iya. Nah, Bang Papa Muhajar. Gimana bang? Bapak Haji. Tanya. Jangan tanya kan. Gimana pak? Benar? Oh betul bang. Ya udah masuk yuk. Ayo, ntar dulu. Masak masuk aja. Untungnya nggak nanyain bibir nih. Kagak salah abang beli lemari tapi sayang rusak daun kuncinya. Maksud lu, Kagak Bang? salah abang beserta juragan datang kemari tapi sayangnya perempuan udah dia yang punya beli. Wah. Pak mau pak orang kayak gini demok. Oh mano dibilang apa cuy, bang muda sama lu. Hah? Oh, jadi dia. Aja. Aja. Ikuti saya. Ya. Ikuti. Truk kuburan Cina. Cuk, kuburan Cina. Jangan ikutan. Keren. Pantesan, jangan ngegrek, grek. Iya. Kasih Mel. Truk pegang. Truk kuburan Cina tunjuk. Cuk, kuburan Cina. Kuburan Islam ayo ngaji. Kuburan Islam ayo ngaji. Artinya bang. Biar kata itu perempuan, Biar kata itu perempuan, Neng Indah udah ada yang punya. Neng Indah udah ada yang punya. Tetap Bang Kosim bakal jadiin. Tetap Bang Kocim yang bakal jadi. Oh dia bersih keras. Enggak iya. Eh bilangin Bang Kosim masuk kampung sini nggak sembarang masuk. Ikan betutuk mati ditusuknya dalam kali kudu buangnya. Maksud lo? Bang Kosim mau dipungut mantu mesti bongkar nggak punya palang pintunya. Bang, baju udah berkepalang basah, masak nasi udah jadi bubur. Artinya Biar gua mati sepang langkah, selapak langkah gua gak bakal mundur, segala Bang. juga lu dibayar berapa sih sama Bang Kosim? Hah? WA gue ditambahin ntar. Bisa aja lo. Zaman TF bro. Iya, iya. Bang udah lumping dari Tangerang ke Dipin Mate. nyari menantu, pasang kuping abang terang-terang. Nih hadepin jago sini dulu satu-satu. Waduh, jadi gua kudu ngadepin palang pintu sini Lah kudu, Bang. Bang, waduh. Lawan. Lawan. Ya. Berantem lu kagak dibayar, nih. Dan bikin, enggak nafsu banget lawan. Lawan gue yang bonyok dia yang enak. Waduh. Bang, lo dengerin. Bang, bulan ruwet jangan dihitung, Bang, baca ngaji ini kudu pelan-pelan. Artinya? Bang, air malu sama rowo Bang Pitung kalau nggak bisa ngaji main pukulan. Coba gue pengen lihat. Bosik. Bang Kosim enak lo tolal. Masa gua kata bang monyet? Ganti. Lah gua apaan? Sebotol minuman. Lo diketawain jurang. Bentar, ini nggak ada apa nih. Ayo lanjut. Lah, lo lu banyak ikut ke rumah gue. Ngapain? Mukul tembok. Beli bangunan lu dah. Ada kalau kayak gue. Lah, Bang beli paku ke cewek pulangnya mampir ke pasar Semanan. Belum ngaku yang namanya anak Betawi. Nih sedikit gue tunjukin punya permainan. Coba. Iya, ada senior gue malu diliatin. Musik, Bang. Oh, ada Bang Jino. Cukup, jangan banyak-banyak. Enak banget lu, dikit banyak banget. Dikit bayarannya sama. Wah. Lu udah ngambil duluan kasbon. Nah, jangan ngomong. Mana mau lawan gua? Gua pakai ditanya lu. Hah? Lah ada gua. Minggir. Aduh. Minggir lu. Masuk. Juragan gua mau masak. Masuk. Buset. Gua nih ditabok garing. Pantun jadi pokok. Oh, latih. Bang. Boleh. Bang, rambut panjang jangan dikepang, ambil pita di dalam laci. Mendingan tuh juragan lu balik pulang daripada ntar malam gua kawinin sama Banci. Bang Oci mau dikawinin sama Banci, enak aja, Bang. Kurang ajar ya. Bang, jangan-jangan ke sawangan lobang lindung air pancingin. Artinya? Lu kalau punya bacot jangan sembarangan, lobang hidung lu gua kencingin nih. Bang, terakhir kali juragan saya bilang, Bang, beliin saya pici hitam buat dipakai di hari lebaran. Maksud lo? Saya benci sama yang namanya berantem, mendingan kita jalin tali persaudaraan. Oh, jadi lu damai aja, Bang. Mama bilang gini, gua dari kepala, ogah, damai. Gua baru datang ngopi belum ngerokok belum. Ayo, damai aja. Waduh, Jawa Barat bohong, Bang. Jangan katanya lu empok gua sendiri gua bohongin. Ayo. Bang, dari mana datangnya kita kalau bukan dari mati turun ke jempol? Terus nyari abang gua sampai kita, Bang, kita buktiin siapa yang bakalan benjol. Buset. Bang. Ayo lu. Banyak gaya sebulan. Bener nih. Pegangan. Pegangin. Jangan berhenti terus. Ngomong ada. Pokoknya. Hari ini Bang Ocim harus naik di pelaminan. Nah, naik di atas genteng. Wow. Nyala ngomong-ngomong apa? Pegang. Alhamdulillah, ya moga-moga yang nyawa dapat berkah. Kalau sehat kan panjang umur. Kalau ada yang merahan lah. Lu berantem kelar juga belum? Ayo. Bacok. Bacok. Anak yatim dia. Bapak gua masih ada. Gue dikata yatim. Sini. Lawan lu. Eh, mana jago-jagonya lagi? Apaan, Bang? Kalau abang jadi jago, Bang, Ya. ayo mundur. Terus? Tapi kalau abang jadi orang ganteng, ayo maju. Wah, Eh, lo ganteng dari mana? Ganteng dari mana lu? Weh, lawannya gua primus. Dia muka setan. Eh, gua. Apa? Eh, Bang, tung alang-alang. Ya. Alang makan kuda. Oh, begitu. Bang, ingat. Lama kalau mau nyawet ngomong-ngomong, Bang. Bentar, bentar, bentar. Bentar, bentar. Bentar nih, nggak beres nih. Apaan? Pak, pindah yuk. Eh, berapa dari mana, Bang? Lu mulu yang nyonyotin gua kagak. Bang, tung alang-alang. Ya. Alang-alang makan kuda. Oh, begitu. Bang, dengan lu pulang orang-orang, Bang. Ya. Pada bini lu jadi janda. Apaan? Bini lu jadi Bini janda. gua jadi janda. Eh, bini gua mau lu. Ya. Bang, Apaan? kan kita main bohong-bohongan, Bang. Bercanda kan, Enong. Lu jangan ngomong-ngomong, Bang. Lu bilang apa? Bohong-bohongan. Gua mau tanya sama lo, ini main palang pintu pakai duit beneran apa duit bohongan? Beneran? Taboknya beneran. Eh, diambil kan duitnya. Eh, gua kali gula Jawa minta tek ayam penyet. Eh, gua kali mau ketawa ngeliat muka lu kayak ketek monyet. Bang, paling enak ikan ya. Iya. Paling enak ikan penyet, Bang. Cuci mulutnya pakai kedondong, Bang. Oh, begitu. Biar katanya muka gua kagak ketek monyet. Iya. Tapi perempuan sini, Bang, kita gendong. Ada yang ngajak deh. Wah, dia ambil. Dia ambil lagi. Waduh. Lalu begitu dong jatuh. Kalau kali lu janda sebelah. Wow. Bang. Kalau udah siang jangan nyalain lampu kan ada matahari. Terus terang air udah kagak mampu, mending abah yang lawan sendiri. Potong lu ya. Hah? Potong DP-nya. Oh, iya. Mau lanjutin dah. Maju. Lanjut tuh katanya juragan aja. Begitu. Bang, Ya. bilangin juragan lu, Bang paling enak bisa teh. Iya. Ini keramat jati. Oh, begitu. Lu ngomong jangan kate-kate, Bang. Sebut cek saya mati. Ya. Lu mah lama ngasihnya. Oh iya, gue yang belum berangkat. Iya, mengutin ya. Bapak yang mengutin. Ya, jadi. Yo. Lalu diambil goloknya. Kalau berantem berantem aja. Lu dari mana duitnya? Dari sono. Sini, sini, sini. Ini cerita lagi sana sama juragan lu. Kurang aja, Pak. Ini tuh, tuh. Kita nggak bisa ngambil, kita nggak bisa ngambil. Kurang ajar emang. Lah biarin, kagak mau kalah juragan gua perihal nyawer, Bang. Tuh, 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 tuh. Nah, dari mana? Eh, dari sini. Ayo. Ah. Ya. Kalau belum sejuta jangan udahan. Allahu Akbar. Kesel gua. Lain nggak ngalingin juragan gua masuk. Lu, eh, tunggu dulu. Lagi lu. Lu mau masuk? Iya. Mau? Mau. Masuk mana? Malu kayak ayam jago. Gimana, Bang? Rasa-rasanya juragan lu apa jago-jagoan lu udah pada puyung semua. Eh, ntar dulu, main masuk-masuk aja, Bang. Ah. Tadi bapak saya bisik-bisik, Bang, nyelawat pakai baju hitam doang yang mampir ke Pondok Ranji. Gua kagak pengen lihat tuh pengantin lu cuma bisa berantem. Gua pengen denger, Bang, Bang Kosim bisa ngaji. Oh, jadi gua pengen bisa ngaji. Lah iya kudu. Lu tenang aja, Bang Osim nih. Seminggu dalam masjid. Oh, ada ngaji, Bang. Kagak. Ada ngaji. Kagak. Ngapain? Kunci marbot. Wah, kurang aja. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya Habibi, ya. Bang. Bagaimana urusannya, Bang? Apa Saya boleh cuma masuk? bisa bilang, Bang, mangga bukan Ah. sembarang mangga, Bang. Mangga Maksud satu lu? tolong petikin. Oh, gitu. Bangga bukan sembarang mangga, Bang. Pengantin yang bang kayak Bang Kosim yang ditunggu-tungguin, Bang. Waduh, berarti Bang Kosim boleh masuk nih. Ada, Bang, Sama silakan, bapak Bang. Mamanya. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.